তোমার দেখতে তো মনে হয়। না, আমি আমার বোন আছে। Sahil Debbarma, tamoni Insta o reply riya? Ang Instagram rogo amswk hapjakya, aboni bagwi se do, sorry. Bai, nini age bwswk? Ani age kom no ble, 24 se. Thank you so much, hambai. Kaham da? I kaham no, showroom o achukjak. Showroom kisa phunukgadi nini. Acha, bathadi. Wait. Live. Eka. Daily Vlogs Live. Chini Pallavi Motors phaibaidi, jotono gari na phaibaidi. Nwng bai borok tik sanyaisa hwnkhe Instagram o ang nukya bwlasa, kisa teisa ano ko khaigadi, text khai rwdi. Suzuki Dzire top model tongo na mwnai? Tongo, ZXI plus top model, pura mane highest top model, sunroof gwnang, kuphur colour tongo. Nana hwnkhe phaidi, tabuk stock tongo. Nini para boro? Ani para Bisramganj side. Bai, Brezza phunukdi. Brezza phunukgani, kisa wait khaidi do. Kaham no, nwng khe kaham da tong sa? Khai rwdi. Masa borok tongo, nahana hwnwi tongo mo. Tam gari nana hwn? Norok diborni mairok rok chabai kha jotono. 2 lakh nai. Hambai, hambai, like khainai rok. Tei tini je ani live o kwtal phainai rok, norok jotono no lamsogo ani YouTube family o, mane ani live o. Norok ani channel o kwtal wngwi tong khe subscribe khaina di. Gari ni video rok nugwi manana ani channel o. Tei waisa wuisu ang ani personal life ni mane cooking vlog rok ba beraima rok bo rio. Ang to amswk ma beraiya. Maso waisa, kun mote 2 mas rogo waisa rok se beraio. Tei waisa wuisu beraimani video rok bo rwo. Naina hinkhe ta. Oro ang amswk ani ro beraima rok riya, gari rok ni no bisi rwo tei showroom o phaikha hinkhe tam tamo khlai rok rio, delivery rok rio, jara jara ani ro gari pai phainai rok kwrwi diba booking khai phainai rok borok mani vlog rok khai dao amswk no ta. Norok subscribe khaina kha hinkhe gari ni update rok, mane showroom o to kwtal kwtal gari proti bosor bosor no kwtal generation gari launch wngo he da. Amphuru rogo ang video rio, norok naina hinkhe subscribe khaina di do. Mai ma chaya ku, tabuk se office ni phaidrop. O, ang khe thaichung chai paikha, 2:30 o chai paikha na. Sagor Rupini, hi. Hello. Bo swkang naina phu gari kisa kuchuk nangjago bo. O, Brezza da nana hwnkha mo. Twi hai di hinkhe showroom o naina, nana hwnkha hinkhe showroom o phai di hinwi sa di. Gari bo nai mano, tei gari ni hisab rok bo twlangwi thang mano. Ui bai, i sa di. Text khai rikha Insta o. Da ko ang habwi naiya no. Tabuk to ang live khai tongo, ongkhorwi manglak. Live ni ongkhorwi thangwi ang Insta o naiya no habwi do. Nwng para da laisu? I para ni ya, yang ono tongo ang. Sagor Rupini borosa. Showroom o. Tini norok ano out dress bai nugwi mankha na, aboni bagwi boro hinwi tongbaikha, tini ang kurti kanwi phaikha ta, mane out dress kwlaiya, kurti to official no, formal no, but o je ingting khai kanwi phaimani amo kanwi ta shirt rok, tini kurti kanwi phaikha. Ang nahar phuru nwng bai contact khaijakya wngwi thangkha ta, da Toponni yaktwi nahar paikha. O, kok kwrwi tam khaina sa, aphuru naisi paikha hinkhe ba. Do tabuk nini dol nana hwnmani bono kisa showroom o phaidi hinwi sadi, gari nai phaidi hinwi sadi, stock tongo, Brezza, black colour rok tongo, red tongo, white tongo, nana hwnkha hinkhe phaidi hinwi sadi o maso. Hi, hello. Bai Santo Brezza, nwng tamo swk naithok, naithokya bwle, hambai nono but comment khaima bagwi. Nwng kaijakjak da? Ihi, kaijakya kho. Hello, hello. Padma Debbarma, thaisingo no tharni bagwi call khaio, phaidi na phaidi hinwi. Thik ase, sanai nwng bai no malai rwnai tabuk hinkhe. Do, ani number tongna bwle, phai phuru ano. Norok khe bahai tongbai, sab sabo bo parani kisa comment khane sini laiya sab sabo bo parani. Tei kaisa kok no tini kaisa kok sai khwna rw ando. Mane kaisa sana muchungmani abo video rw swnamna hinwi tongo, but video swnamjakya wngwi tongkha. Mane ano da ani YouTube o gari rokni bagwi video riya de ba, tei number rok riya de ba. Hinkhe rwkha hwnkha hinkhe, number na nainai ano jala rwo ta call kha khainai. Hinkhe ang khe hwno ta, mane norok jodi no ang bai dol khana muchung kha hinkhe ba dol hinwi sadi ta. Direct mane tam khai tong, nini chwla do tong, haya tong hinwi comment khaijak, mane call khai swngjak kha hinkhe ang irritate nangjago, mane ang kosto nangjago, ano amtwi khe ta swngdi call rok khainai. Eba khe norok gari nanani hwnkha hinkhe ba ano contact khaidi, ani number nai call khaidi. Hinkhe ba ang bai dol khanani hinkhe dol nwng bai dol phano khanai amtwi hai rok hinwi sadi ta, but nini chwla do tong, ang nono chajagwi call khaio, hamjagwi call khaio, amtwi rok hinwi sakha hinkhe ang belai kheno jala nangjakma hai wngo, ano amtwi khe rok call ta khaidi, baidi please, jala ni mane ano amtwi khainai rok ta, norok mane norokno saya do, norok ani live nai tongnai rokno, mane tongo omo hai borok kwbangma tongo je ani subscriber rokno. Borok mane amtwi hai khe ano call khai khe ang irritate nangjago, mane kosto nangjago, ano amtwi hai khe ta swngdi ta. Lefunga para, Dosram para ni, acha, nwng tamo aswk naithok sa Bollywood ni actress hai wng tong. Ang le mani kothom kabo. Ang le agini simi no number tongo, ang le atwi rok saya kha. Na bwle. Saya, iya bono ta mane khoroksa swng to sini laiya, bo jaga, bo jaga ni ang onyo jaga para ni, norok onyo jaga para ni. Hinkhe nijini borok, nijini borok bai dol khalaiya no, sini laiya no. Amtwi hai rok phano sai mano he da. Ang YouTube ni simi ni number nai call khaio, dol khalaiya nwng bai sini laiya no hinwi sai mano. Amtwi hai saka teisa khwnathogo ta, mane teisa bwkha rok tongthogo ta. Haino call khainai tali bali salaio je nini chwla do tong, ang nono call khumui kok sanai muchung call khaio, amtwi rok saka hinkhe ekbare kosto nangjago, ang jala nangjago. Call khe receive khaina muchungya wng thango tei onyo unknown mane number phaikha hinkhe no jolwi thango ang. Phone Champanagar. Acha. Tei ani live nai tongnai rok, norok khe biyang ni sabai di jotono, tei norok kaham do tongbai. Jotono comment khai bai di. Kok sana hinwi se live o phaima bai he da, kok salai no jotono. Gari number nahana thang phuru kok sana le naikha nwng bai, hai phano nwng video khai busy hinkhe ba saliya ta kok rok. Sadi sadi, ang no showroom rogo phai nukha hinkhe ba jekuno jaga o Agartala rogo phano kunu phuru ang manwi pai phuru rogo ba yang yang berai phuru rogo Khumulwng rogo phano norok ano nukha hwnkhe jekunu jaga ano nukha hwnkhe kok sadi ang bai, ang se mohai mohai hwnwi ano sinimung rwdi. Eko gari kwtal dam sawi khna rwgadi ang. Daru South ni. Eko gari ni kagoj potro soho complete gari sajukjak on road 8,24,000 hai thango tabuk. Nini para borosa friend, ani para Bisramganj side o Herma para hwnjago ta. Mai ma khala. Ma khalam bro. Ang bujiliya mole. Nini para khe bo jaga ni sa. Suku, hi. Hello. Hello, hello. Ang Bimal Debbarma kisa late wngnai bini. তোমার হিটা কথা কইছিলাম, হিটা হইতো না। এমনে তোমার যেটা কইছি আমি। Where you from? Bisramganj. Hi, bye. Hello. Hello, bye. Hello. Eco Neo price bwswk bai? Eco tabukni kwtal 2025, six airbag gwnang sokpaikha. Eco o norok six airbag manwi mannai. Omoni naked price wngkha hwnkhe 6,95,448 tega, hwnkhe bini on road hwnkha hwnkhe 8,24,000 hai thango, kagoj potro soho complete na thangkha hwnkhe ta. Norok Eco gari nanani hwnkha khe tabuk belai kheno chao, soita airbag gwnang Eco phaikha. Tei Wagon R rok bo soita, Celerio rok bo soita airbag phaibaikha, Brezza rok, nini Swift rok, Dzire rok joto se soita airbag phaibaikha tabuk. Belai kheno din din kaham update wngwi tongo. Jara jara gari nana hwnwi uansugwi tongnai rok ang bai kwrwng mano do. Ani number to ani kwbangma video rogo number rijak tongo, norok aro thangwi ano call khai mano. Norok naiya phano nokni jati gosti rok, nokni dol rok ba nokni gana gini ni je gari nana hwnwi uansugwi tongnai rokno ani number share khai mano norok. Mane borokno bang je mansak help khainai, komiriya kwrwi narwknai tei je nangmani ang joto kaham khe bujugwi akwi rohorano. Hingke borok ani oro gari nakha hingke ang bo help wngano, ang borok kam khai tongma bo target rijak, bo target pungano ani bo. Abo norok jotono help khaibai di, ang nokni thani se help sano. Eco CNG 8,24,000 on road, naked price 6,95,000, 6,95,448 taka. The Minar Blogger. Hi. Hello. Abono tabuk je ani live nai tongnai rok, norok jodi no Maruti Suzuki ni gari nanani hingka hingke ang bai kwrwngwi mano do. Kwrwngdi ang bai, ano contact khaina ta pokdi. Ang tabuk Khairpur showroom no anytime tongo, norok phaikha hingke ang bai oro no malainai. Norok ano call khai phaidi phaina swkang. Hi friend, hello. Insurance করছিল গাড়ি, ইন্স্যুরেন্স তারা এখন দিচ্ছে 13,000। Bai, Alto K10 ni price bwswk? Alto K10 ni naked price hwnkha hwnkhe, mane CNG plus petrol ni sai tongo do. Bini naked price hwnkha hwnkhe 6,20,448 tega. Khe norok gari kagoj potro soho complete sajukjak, hujak delivery nanani hwnkhe 7 lakh thango. Hwnkhe jodi no aroni bisingo tei bini on road hwnkha hwnkhe 6,04,000 hai phaio ta. 6,04,000 hai phaio Alto K10 petrol ni dam hwnkhe. Para phailiya da tamo? Thang phaikha o swkango Sunday o scooty bai mane logi logi thangkha, mai chakha, muya rok tubukha, andro rok tubukha, phai phaikha. Tongliya ta. Bai nini number kisa ridi. Ani number oromtwi to rwi manglak do. Ani video kaisa gari ni details video habwi naidi, ah jaga o ani number tongo. Naidi. Motor vehicle da. Pallavi Motors, Maruti Suzuki showroom. Do recharge khai rila la from Champanagar. Recharge, ang no bwtwi khe recharge khai rwna sa. Nwng bo number twisa. Ani number abono bwle je ang video rogo rimani gari ni bagwi. Rimani gari jara nanai contact khai mano rimani do. Tini ani kaisa delivery tongmani no, mane kwnwi tongmani do, kaisa hwnkha hwnkhe o customer ni nomuni kwrwi da, nomuni rwmani bini document kisa link kwrwi bwla PAN card, aboni bagwi kisa pending wngwi tongkha. Norok delivery wngkha hwnkhe video rok nugwi mano na, ang video rok update rwo jotono do. Hwnkhe tei kaisa tongo Swift, amo khe miya booking mani bai songni, bongni hwnkha hwnkhe bo khwna delivery thangnai. O bai hambai information rwma bagwi. Nono bo hambai belai kheno. Nwng bo, nini para borosa, ani para Bisramganj side o Herma. Nwng ano siniya kho ta. Sinimaya. Ang sinimaya kho ta. Sabo wngkha ba? Hello, hello. Oi bai mai chakha de? I chakha, araita o ang tini mai ti phaio. Muya onduru bai tei thepung bwchwlwi baja. Customer thapdi bai. Chosma thupdi bai. Chosma showroom rogo bahai khe thupna sa office rogo. Baire rogo baire waisa waisa scooty chalok phuru rogo thupjago. Nini para boro? Bisramganj side. Hi, hello. Tamo nini camera clean wngya? Semiya ta tam clean wngya? Ang nini chwla si. Ani chwla, bahai khe nwng ani chwla wngkha sa. Hello friend. Hello. Sampli dol. Sampli ni dol. Oh. Wngkha ta. Bai kumui khe boroni sa? O question ano jotono video rogo, live rogo bar bar swnglaio do. Haiphano ang o question no answer rwjakya kho tabuk phano. Ani chwla do tong kwrwi ba nongni kumui tora tong kwrwi. Ang single da na ani chwla tongo, omoni answer ang ani 15K complete wngkha hwnkhe, 15K subscribe complete wngkha hwnkhe, salainai chwng ani chwla do tong kwrwi ba biyangni tora tong kwrwi, omo bo norok answer manani. 15K complete doti khai rwdi hinkhe norok dati dati question tei answer ni video nugwi manai jotono. Bai Suzuki sedan second hand car available da tong? Hambai comment khaima bagwi do. Haiphano second hand gari hwnkha hwnkhe ang details rima glak, ang tamo tabuk tabuk mane tamo tamo second hand o stock tong ba tamo tamo gari tabuk bwswk ang abo saimaya, ang khe kwtal naio, hwnkhe second hand ni alada borok tongo, jani jani part part borok, o second hand ni borok rok bo kwtal ni details saimaya tei chwng bo kwcham ni saimaya omo hai. Norok second hand details nangkha hwnkhe norok kisa showroom visit khai paidi, second hand details rok manwi manano. Tumi Bangla bujo to? Buji. Tongo nini chwla aina. Acha do, saimankha hwnkhe to saimankha. Suzuki Fronx bwswk khe sadi. Suzuki Fronx ni bo model tei CNG da petrol amo kisa hwnkhe chao, mane saga chao. Telemura ni da kumui? Boroni chwla ang bebak saimano. Acha, saimano. Hambai, hambai, saimankha hwnkhe. Ang bo phainai showroom K10 nanai. Acha, do phaidi nana hwnkha hwnkhe nwng buphuru K10 gari nanai. Tabuk to o maso to 35,000 offer tongo, tei plus color bo available tongo, grey tongo, silver tongo, white tongo, red tongo, blue tongo, buphuru nanai phaidi. Bai nwng Kashipuro da tong? Khayarpuro. O CNG dana swkang oro chini showroom yagra side o. Tabuk Khumulwng side ni phaikha hinkhe debra, hinkhe Agartala tei haikha hinkhe yagra. Bai kwtal hinkhe down payment bwswk nangno sadi. Kwtal tam gari ni down payment, bo gari ni ta. Nini para borosa, ani para Bisramganj side Herma o. This year nana hwnwi tongo. Oh, phaidi, phaidi. Bo mane bo gari ni down payment sadi. Bai Eeco da tong CNG plus petrol tongo, tongo Eeco CNG plus petrol gari tongo, tei plus color bo grey, white, silver o tinta color tongo. Goloti hinkhe boro tongsa, Goloti hinkhe boro tongsa. Bo bai ang alka alka team si do, mane team leader alka sini, bo hwnkha khe Dara Mura sini team o, ang khe tei kaisa team o, but chwng Khumulwng team no, haiphano alada, haiphano bo khe marketing o, baira o marketing khaio ta, mane baira baira marketing khaio, event khaio borok. Suzuki amo le kwrwi sini oro. First YouTube khuluk phuru ta ang amsa uansugwi maya je ani subscribe rok amswk bangwi than hwnwi dati dati khe uansugwi maya ang pura video first khai phuru bwkha mane wngkha ba wngkha wngya khe wngya hwnwi video hapkha YouTube o hapkha ta. Aboni pore hwnkha hwnkhe aste aste norok support khaima bai ani dati no tabuk 12,000 subscribe complete wngna nai tongo. Tei kisa norok dati no 15K complete khai rwano hwnwi ang kha khaio. Bai, ang khwna showroom visit khainai do, stock tamo tamo tong do. Phaidi khwna showroom o phaidi, nwng showroom o phaikha hinkhe stock o tamo tamo tabuk tong nai thangwi mano tei gari ni hisab rok bo twlangwi thang mano, mane on road hisab rok twlangwi thang baidi ta. Tamo tamo stock tong rok nai nai hisab rok twlangwi thang mano, phaidi phaidi. Amo no belai khe chao. Phone hwnkhe joto borok no kaham khe hisab rok tei details rok sai maya si. Bwskango phalai phaini malai naimani amo hwnkha hwnkhe belai kheno kaham. Good evening sis. Nono bo good evening. Sari kaham. Hello dost. Hello. Next year planning car kaisa nanani. Nadi nadi nana nango. Gari rok bo nana nango. Nakhe se najak twi thang nai nai khe najakya no. Kwbangma jaga o job de mano sadi. Haino hai tini kwtal mane phaio ka borok. Question khaikha, ang ani kaisa video o sajak tongo naidi, job vacancy da tong kwrwi, a video kisa habwi naidi. Ang miya do swkango no video upload khaio, a jaga o thang kisa habwi naidi ta do. Vacancy chini team o nangya hinwi ang a video o sajak, onyo team rogo nangwi da tong, abo le ang saimanya, oro team team jotono kam khaio, but chini Khumulwng team already 17 jona tongo, tei borok nangya ta. Bai rent nai chaloknani lasi suka kwtal no nama chao. Ao haino nijini personal tongkha hinkhe nwng nini je ichha moto khe berai di ba jekunu khai di. Nukjak phano nwng consider to khaiman bwlasa. Ang to showroom malik ya bwle, ang to showroom manager bo ya, ba ang team leader bo ya, ang sanani, ang to ang niji khud se oro buini ro kam khai tongo. Chini team o nangya ba nangya ang sai rwo. Onyo team o nangya tong norok showroom o phainai nangya di ta ang hwnwi sana sa. Nini 1K subscribe phuruni simi nono support khai phaimani tabuk bo khai no tong nono sis. Hambai hambai belai kheno, emne khe ang nini agi rogo comment rok nukjak no, nwng first time ni simi ano logi ri tongmani, hambai belai kheno. Bwskango bo kisa support khai tongbai jotono. Tei jara jara kwtal phainai rok norok no bo hambai, ang bai kwtal family wngnai rok no bo hambai jotono no. Nwng tabuk Khumulwngo haidi, Sabo main norok main team manager sala kisa do. Ang Khumulwng showroom o tabuk khailiya bwle, Khumulwngo thangliya ang. Ang tabuk direct Khairpur sini main branch showroom o ma tongo. Khumulwngo ma thangliya ang tabuk. Chini manager ba oro kotor ta, oroni Assam ni ta chini manager kotor ba oro Guwahati ni. Nwng tabuk, ma'am, I slap like button with this. Done. Oh, ani khe comment nukya da. It's okay. Mane comment nukya mane. Nugo, but jotoni tormi maya bwle heda. Ang nini para gana ni se bwle se. O para ni wngkha. Manai se lady boro tam bai mai chakha. Muya awandro bai mai ti hayo tini ang. Hello, hello. Time mankhe na phainai do. Tamno na phainai ang saimaliya gari da. Ang bo oro permanently job khai tongya. Salsa salsa ang bo yakarwi thangnai, koi din le oro kam khai mana ba. But koi din jora kam khainai success wngwi thangwi man abo try ma khainai ta. Hi, hello. Bai, ang Khumulwngo thangnai, thangnai kha stock o student card nukya. Kwrwi. Tamo duty paya khuda, paya khu. Sara 5ta jora rok tongo ang. Ani dream car khe Brezza si bai, sunroof gwnang, salsa nini yak twino nanai ang bai. Phaidi, phaidi. Brezza gari naithok le, gari kuchuk kotorma. Ang bo hamjago. But ani khe rang kwrwi bagwi ang painai rok uansugwi maya. Naithokjago ang, naithokjakmani khe onek. Mobile kisa hang wngwi tongkha, type mistake, sorry. Oh, hang wngwi tongkha. Kok kwrwi. Jotoni no hai wngo, ani bo wngo. But mobile hang ya phano jora jora typing khaimani change rok wngwi thango mobile ni oko defect wngtwi hai da. Ani bo wngo. Nwng bwswk salary mansa? Live o to sai manglak, ani question tei answer video phaikhe hwnkhe norok sai mani ang bwswk salary man, tei ani para boro, ani chwla da tong kwrwi, ani mane norok je question khaimani ano kwbangma borok, amborokni answer rok manai do, bayapsong dol rok norok kisa wait khai tong. Hi, hello khakchang. Norokni tei samung kwrwi da? Samung kwrwi da mane, chwng to showroom o phaikha hinkhe customer follow khaio, sab sabo gari naiya ba customer phaikha hinkhe borok bai kok sao, tei delivery tongkha khe delivery ni kam khaio, delivery kwrwi hinkha hinkhe tang khai tongna ba tei haikhe ma tongnai bwle. Omo to mane dogan chips rok phaljaknai ya anytime je customer phai tongnani lakh lakh ni manwi he da. Lakh lakh ni manwi omo maso waisa maso kwnwi ba sapta o kaisa rok se mano. Chips ni dogan rok hwnle anytime borok phai tongo logi logi ma rohoro. Ang bo sai mano nwng chwla naiya kho. Do, do, hambai. Jimny ni tamo mileage tamo maya sa. Gari kotor. Brezza rok ba maya 19 rok se mano. Bai nini para Khumulwngo da? Ani para Khumulwngo ya, but Khumulwngo ang tongo, ani pi tongo. Mko. Ani pini nogo tongwi kam khai tongmani ta Khumulwngo agi. Thur musuk jwkma. Mane Nakul Debbarma. Tam sama kwlai khe ang kono saimaliya nwng ani video naina muchungya hwnkhe tamni bagwi live o phainai amtwi hai hamya comment khai tong phai nono ang nangkha hwnkhe wari chai tongphaio, nangkhe nono ang kuno hwnwi tongo, nwng tongmung chamung tamoni bagwi amtwi khe borokno comment khai tongba. Nono tam khaikha ang, kuno nini life o kuno da hamya khaikha na nini kuno jati gosti rokno ang hamya khaikha, nwng amtwi khe comment khai tong. Tamo nono tam khaima kwlaikha ang. Norok jara jara bini comment nugwi tongnai rok kisa sabaila. Binod ni bwrwi tabuk aro kam khailiya da sis. Bo Binod ni bwrwi wngkha, chini team ni Binod de. Where are you from? Where are you from? Bisramganj. O nini vlog o nugo hwnkhe ba agi. Ani pi tongo Dosramo, ani pi ni nogo tongwi, Khumulwngo sini showroom kwrwi da, ah jaga o kam khai tongmani ta, hwnkhe ang to Maruti Suzuki o phaina jaga, ko bike showroom o tongya diba, Madhobari o Honda o, aboni bagwi aro tongwi tongmani ta, hwnkhe ani asol nok hwnkha hwnkhe Bisramganj side o se. Tam nugo tongma khe. 2020 Celerio VXI only petrol accessories da mano Pallavi Motors o. Amole saimaliya ang ma da mano. Tiru naam ki? Dorbaizar. Can you be my sister? Diborni tamo mui bai mai chakha sagadi. Muya wandoro bai chakha. Binod ni bwrwi Riyang chwk agi norok bai kam khaya diba? Bini bwrwi chwng bai kam khaya, Binod se chwng bai kam khayo. Oh. तेरा भरोसा नहीं, मतलब भरोसा नहीं, मतलब क्यों? Chanang to. Panda mai charo sidi. Nora ani panda chana muchungwi tongbai khe haida. Aswk da ani panda mai chana muchungbai kha. Nani bole gari kotor, jeswk gari kotor amswk mileage kam kwrwi ya mane kom. Bai norok joma, norok joma koijon? Chini joma duijona. Ani dara tongo khoroksa. Hwnkhe ang chwng khoroknwi no. Ang kusu ta. Chini joma kom si, norok tabuk live nai tongnai rok. Chini joma kom si, ani babu song joma bo kom no, ani babu songni joma, ani pi bai ani babu. Hwnkhe babu songni, babuni bwsa hwnkhe ang bai ani dara simi. Ani pini bwsajwla khoroksa tongo, amswk no sini tei kwrwi. Ang saichung si. Chini dolo chwla khoroknwi bwrwi masa wngkha ta, ani pini bwsajwla bai khe chwla khoroknwi, tei ang saichung bwrwi, amswk tei keb kwrwi. Dadi gosti kom se chini. Ani cousins rok bo kom no. Khoroksa se hwnkhe. Ani moni bwsajwk song dui jona tongo. Tei ani pini bwsajwla masa amswk. Norok motom song bai nok bwswk chalsa. Chaila gana sang bwle. 1 minute ta himkha hwnkhe. Egro, tabuk. Panda invite khaidi yong bwrwi. Sabjan bang kha yong bwrwi rok tongma khe. Lo bwswk mankha. Like done, kwtal friend. Thank you, thank you. Hambai. Live o phai. O cha coffee bangnai rok thanda se ri phaio. Hi, hello. Toidom, Toidon Molsom. Chiram Tripura, hi. Hello, hello. Cha pura thanda thokliya. Kisa phano. Thanda. Cha hwnkhe kisa kutung kutung se thogo he da. Kisa kutung kutung no nangya de ba. Borok rok wngwi chwng bebak jaga o no kam rok khlai manai bai he da. Sab sabo tam kam khai tong bai sabai la jotono dol rok. Norok to ani dol, ani family, ani subscriber rok hwnkhe norok ani family no. Tei ani live nai tongkha norok ani dol mango do. Hwnkhe ang to tabuk oro private job khai tongo. Norok khe tam khlai bai kisa sabai di ta. Mane kam kuno chikon kotor kwrwi do. Kam khaimani amo se kotor kok. Government chakri, private chakri hinwi kuno kwrwi. Kam khaimani amo se nwng main kok, nwng a kam no bwkha rwi focus khai khaimani se kam kotor. MB kwrwi kha nini live nukliya sis, next time o naisiwano. Do da kon next time o malai lai phirano. Konajit Debbarma, hi, hello. Ano bo, ani bo channel tongo. O do do support khaina, subscribe khai. Job kwrwi college thangmana. Do nongni tabuk college thangna jora belai kheno kaham. Ani le onek kwpal hamya si, ang college pai maliya, mane ang college thangliya hai. Porina muchung phano, tangwi hima khe tini norokno kaisa kok sai rwano. Ang o kokno kemno phano mane saya kho, sak ani dolok sai mano, but ang live rogo video rogo saya kho kokno ta. Ang jephuru college admission wngnani wngkha ani babu sori hamya wngwi rini ma wngliya. Mature hwnkhe uansuknai kwlaio je saka manwi bwswk wngwi khai tong mano showroom borok 20,000 employee simi. Bai norokni showroom o media rok thangkhe mwnwina muchungya da? Ang ani life ni mane oro showroom o kam khaimani ang kaisa no ring kho Dongor TV channel simi. Tei to ang ma ringya kho, tei sini oroni staff rok ringwi nahalaio ta borok. Ang khe Dongor TV simi se first 2024 ni Durga Puja o nahamani. Okay, hello bai, hello. Oh, ang Brezza ni lowest price bwswk? Best model 12 lakh. Johnny Singh, hi. Hello. Tam khai tong sa bai, achugwi tongo. Achugwi tongo, achugwi. Hi, কেমন আছো? ভালোই। Hi, hello. Diboro tamo mui bai mai chakha bai. Muya aonduru bai mai twi hayo ang tini. Muya hwnkhe ang thokjak mankheno. Muya no khe ang chamang tongmano. Bai nwng tabuk Bisramganj tongna nini pi songni ro. Pi songni ro kam khaina nango hwnkhe bai khe nogo ma tongnai ba. Bisramganj o tongkha hwnkhe ayang ang bwtwi khe kam khainai ba showroom o phaina nango. Boi nogo ma tongya ta, ang babu bai ma tongya. Ang bo ani am babu bai nogo tongna muchungo, haiphano Kam khaina nango hwnkhe Bisramganj o le kamni kunu lama se kwrwi kho. Ayang tei showroom o bo phai maya, kunu maya hwnkhe bahai khe tongnai ba, bagwi yango ma tongo ta. Ang bo thokjago, muya hwnkhe ang din chai tongmano, mane din bad kwrwi chai tongmano, muya bwtwi, muya gudok, muya aondu, chakhwi, ahan chai mang tongmano, amswk muya thokjago. Tamo, oi tamo, tamo khe sa. Achugwi tongo, showroom o achugwi. Koita o nogo thanai bai. Ang wngko abo thanai. 5:30 rogo thangnai. Je dino chini mane delivery tongo do, gari rok delivery din kwrwi de ba, a dino hwnkha hwnkhe horni 8ta jora, 9ta rok bajio. Hwnkhe ayang Durga Puja phuru hwnkhe to teibo delivery bango, team team ni delivery kwbangma. Hwnkhe aphuru teibo 11ta rok baji laio. Hor wngkha mar kheno. Tabuk tei kisa rest tongkho. Ani tini bo delivery tongmani wngya wngwi tongkha document pending ni bagwi. Abono norokno bo sana muchungo, norok jara jara gari rok paina hinwi uansugwi tongkha hinkhe tabukni simi no Aadhaar card, PAN card rok link khai tonwi rwdi, update khai rwdi tabukni dino. Aadhaar card, PAN card number link kwrwi, update kwrwi hinkha hinkhe mungsa jaga chukya, pura waste ma gwnang. Abono. Joseph Debbarma, hi, hello. Koitani simi koita jora duty sa bai? Ko phungni 10ta 11ta ni simi phaikha hinkhe sarini 5:30 jora rok ta. Agi phuru mane Khumulwng showroom o tong phuru hinkhe 5ta rogo nongkhor thango, tabuk oro main branch o Khairpur o bwla bagwi bui baksa ma thango office time khainai. Mane ang uansugwi maya do, ani live o amswk 30 jona, 26 jona rok phaiya nw hinwi nai. Ang normal borok, ano baksa baksa borok to se siniya, vlog khaima rok. Tamkhe chini Tripura o bo vlogger bangsuko he da na. Ang khe jotoni video naio je vlog khainai rokni. Ani bui to naile ang saimanya, but ang khe jotoni naio. Nainai subscribe kha khaidi ta. Rosajago ang. Hwnkhe abono norok baksa baksa jaga, mane, chwng to kunu, tamo sanai actress rok bo ya, kunu ya normal borok. Chwng vlog khai hwnkhe sab naina muchungnai bai chini lifestyle rok. Madam Margadi, details nangkha khe kisa ano call khaidi ba WhatsApp ba SMS khaidi. Do bai ani YouTube channel no subscribe khaidi. Gadi do. Khairwnai. Khainai. Ano ang bo naio bai. Hindi wngthung, Kokborok wngthung, vlog hinkhe no naio. Ang bo naio. Ang chikon mikon vlog rok phano ang buini vlog naio. O jara 1K subscribe, 2K subscribe rok phano naio ang, rosajago. Salo to ma naiya, oro phai hinkhe to ma naiya. Horo naio ta, thuna swkang naio. Hinkhe to man. Do bai nono nai aram nango. Amtwino ang bo hai naio. Buini hinkhe bahai khe jani lifestyle vlog rok naijago, mane cooking vlog rok, beraima rok naijago. Ani hinkhe nasa naijakya amswk gari ni video rok khaikhe simi naijago. Ako chwngno sabo sininai tongba. Gari showroom o simi se kisa misa swngnai hwnwi. Side one, side one, ano comment khai rwdi nwng kisa, jate kwmaya jat khe live off wng thang phano, kwmaya jat khe rohor, comment khai rwdi ang side one. Tei kaisa do, ang 2 bosor YouTube khaikha ba kisa experience tongo je YouTube o kwrwi da promotion rogo mane oko tam sanai oko promotion rok khai phano maya se. Ang tabuk se saimano ta, ang ani dol rok o, Chunu, mane Esther ta, ang bono Chunu hinwi nugo. Borok rok ani video no agi first share khaio, but share khai phano nini video naithokya hinkhe naiya bui kwmai thangphio. Abono nwng mohai content swnamdi je bui masa ma nai down wngwi thango oro. Nono ang nukha bwle, bo jaga o nukha sa. Hello. Ani bwskango no ang bo bai wngkha tamo sanai kok saino tongo, bano phunukha pura khulugwi nini rohorjak mang se pura bongni kotor no. Iko amo mane nini loan rok khe joto ready khai tonwi rwbaikha do. Tabuk link hwnkhe no bo dio send. Disturb yo omono tabuk naisingwi tongo, omo wngkha hwnkha hwnkhe wngkha. Ang teibo nini bagwi jogo jogo wngwi tongo, mane tamo sanai delivery rwna bagwi gari guru tola o berajak pura. Manano hai ma tongo lai ko mota moti wngjak mano bo sengsa natorok. Mane ready khai tonwi ja loan omo phaikha hinkhe no phai thangani. Ai tongo amo nam bumung miliya hinkhe borok pharsa loan rwrakya bwle borok bai ang verification khaijak hinkhe. O nini puila ni nomo nini se thik hinkhe tai khe gari se man bai kha bo. Showroom o phaijak bo, mane bo naisingwi tongo, abono link nani naisingwi tongo. Wngkha hwnkhe no bo tamsa dio phone twi ri rwani ang kok wngkha. Down payment ko abo ta bini ko sanction letter ta nini loan ta. Dio sanction letter ta. Ta press ma khai tei. Press mi khai thung. Ang tei bo hanya pura jala rwmang tongo, bo nuk khe nai tam wngkha, tam wngkha hinwi.